Assalamualaikum teman-teman YouTube, jumpa lagi dengan saya di channel Dunia Hobi. Ya, kali ini saya mau lanjutin perawatan merpati. Udah sampai ke tahap perawatan merpati mabung ya. Mabung, molting, ngurak, ambrol itu salah satu istilah untuk burung yang sedang berganti bulu secara massal. Jadi bulunya itu rontok ya, bulu kecilnya pada rontok di leher, di ekor, di badan, semua pada rontok. Nah, pada saat mabung ini biasanya adalah merupakan kondisi burung terlemah karena si metabolisme tubuh itu ibaratnya difokuskan untuk pergantian bulu. Jadi perlu dilakukannya perawatan khusus. Nah, perawatannya apa aja? Yuk kita simak. Burung mabung biasanya dimulai saat lar 5 ya. Biasanya lar 5, lar 6, lar 5 lah biasa normalnya lar 5. Itu burung biasanya bulunya udah rontok ya. Udah mulai jatuh gitu. Nah, perawatan yang perlu dilakukan yaitu satu, burung jangan dimainkan. Karena kalau terus-terusan dimainin itu nanti bulunya itu cepotnya itu keras ya, alot. Jadi kenceng gitu. Si otot juga kencang, jadi bulu ketahan. Nah, kalau bulunya ketahan, jadi nantinya ambrolnya mabungnya itu nggak total gitu, nggak tuntas. Nantinya pas burung udah bulu 3 atau bulu 2, biasanya bulu yang ketahan itu nanti malah ambrol, jadi mabungnya itu nggak maksimal gitu. Nah, yang kedua, burung jangan dijemur. Penjemuran juga bisa membuat bulu itu semakin alot, semakin copotnya semakin lama. Kalau mau jemur jangan lama-lama, ya sekitar 5-10 menit lah cukup lah gitu. Itu juga jemurnya jangan terik matahari yang panas ya, yang sedang aja, yang jam 7, jam 8 pagi. Yang ketiga, burung diistirahatkan. Diistirahatkan itu suruh ngerem panjang. Ngerem panjang itu yaitu ngerem yang ibaratnya ngerem lama ya. Jadi si burung biarin ngerem sampai sekitar 22 hari ya. Ya kalau burung biasanya 22 hari. Telurnya kita ganti aja pakai telur palsu, biarin burung ngerem, kita umbar aja biasa. Biar tujuannya itu biar otot-ototnya itu kendor, jadi si bulu itu gampang copotnya. Nanti mabungnya bisa sempurna. Nah, diloloh atau enggak itu sebenarnya bebas ya. Kalau burung player yang ibaratnya udah stabil, udah enak gitu ya, itu nggak usah dilolohin. Kalau misalkan kurang stabil atau misalkan kurang dewasa lah ibaratnya, itu boleh diloloh satu anak aja. Kalau mau dimainin lagi gitu. Ya itu terserah teman-teman ya, mau diloloh atau enggak. Sekiranya perlu loloh ya loloh, kalau enggak perlu diloloh ya enggak usah diloloh gitu. Nah, selanjutnya biasanya selesai itu ya, bulu sekitar lar 3 atau lar 2 gitu. Itu bulunya udah agak rapih. Nah, itu bisa kita mainin lagi. Bisa juga dikasih suplemen untuk memaksimalkan pertumbuhan bulunya. Yang pertama bisa dikasih vitamin E, bisa juga dikasih kalsium ya, kalek, atau juga dikasih penambah darah. Nah, itu bisa membantu recovery si burung biar kembali fit nanti saat dimainin. Nah, pas udah mabung itu, misalkan udah selesai ya mabungnya, udah lar 2, lar 3, itu bisa kita mainin lagi. Maininnya jangan langsung diporsir ya. Cukup neka turun kandang dulu, warming up lah, karena si otot udah habis istirahat jadi kurang kenceng. Kalau misalkan kita paksa tarik jauh, biasanya burung akan rusak ototnya, bahkan bisa rusak permanen. Nah, itu aja teman-teman ya. Mungkin kalau ada tambahan nanti saya tambahin di komen, barangkali ada kelewat soalnya dadakan. Mudah-mudahan bermanfaat.
Wassalamualaikum, dadah.